Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра коронавирусран килте сипленекенсене эмел валеҫме пуҫланӑ. Ку тӗллевпе Чӑваш Ене Раҫҫей хыснинчен 46 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Вӑл пурӗ 6 пине яхӑн ҫынна сиплеме ҫитӗ. Ытти регион чысне хӳтӗлекен спортсменсем республика стипендине илеймӗҫ. Ирӗк те илмен, медицина тӗрӗслевӗ витӗр те тухмаҫҫӗ, тимӗр утсене те дезинфекцилемеҫҫӗ. Чӑваш Енре саккуна пӑхӑнмасӑр ҫынсене турттарса тупӑш тӑвакансемпе кӗрешеҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗсене аталантармалли комплекслӑ программӑна улшӑнусем кӗртме сӗнеҫҫӗ. Малашне строительство объекчӗсен проект хучӗсене хатӗрлеме тата вӗсене экспертиза витӗр кӑларма республика бюджетӗнчен субсиди пама пултарӗҫ. Кун пирки Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Ял тӑрӑхӗсене аталантармалли комплекслӑ программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре юлашки ҫулсенче чылай улшӑну пулса иртрӗ. Муниципалитетсем строительство енӗпе тивӗҫлӗ сӗнӳсем параҫҫӗ, анчах та проектпа смета хучӗсене вӑхӑтра тата кирлӗ пек туса ҫитерейменрен вӗсем сӑмах шайӗнче ҫеҫ юлаҫҫӗ. Асӑннӑ хутсене хатӗрлесе ҫитерейменрен республика федераци хыснинчен 200 миллион тенкӗ илеймен. Бюджетран паракан субсиди вара ҫак ӗҫе вӑхӑтра тата тӗплӗ тума пулӑшасса шанаҫҫӗ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр сӗнӳ сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пырса тивет. Ӗҫлев министрӗ Алена Елизарова социаллӑ тӳлевсене раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗччен тӑсма палӑртнине асӑнчӗ. Ачасемшӗн уйӑхсерен паракан пособи виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуратакансене патшалӑхран килекен пулӑшӑва илме сахал тупӑшлӑ ҫемье пулнине ҫирӗплетме малашне заявлени ҫырмалла пулмӗ. Ку ӗҫе ятарлӑ органсем хӑйсем тӗллӗн туса пырӗҫ. Спорт министрӗ Василий Петров республикӑри спортсменсене Чӑваш Республикин стипендине парас ыйтӑва хускатрӗ. Паян Раҫҫей пӗрлештернӗ ушкӑнче 202 чӑваш спортсменӗ. Республика ячӗпе кӑна тупӑшакансем вара 119-ӑн кӑна. Ыттисем Чӑваш Енсӗр пуҫне тепӗр регион чысне хӳтӗлеҫҫӗ. Кунашкаллисем вара малашне стипенди илеймӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе кӑшӑллӑ вирусран килте сипленекенсем патне эмел ҫитерме, вӗсене пӑхса тӑма Шупашкарти виҫҫӗмӗш сыватмӑша 10 автомашина уйӑрса панӑ. Ытти хулапа районсенчи сыватмӑша та ку енпе пулӑшӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра республикипе 61 автомобиль уйӑрмалла. Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн министерстви тата Чӑваш Республикин правительстви коронавируспа амбулатори шайӗнче сипленекенсене эмелпе тивӗҫтерме федераци хыснинчен укҫа уйӑрасси пирки килӗшӳ тунӑ. Хушма пулӑшу тухтӑрсем сӑнаса тӑнипе килте сипленекен пациентсем валли эмел туянма кайӗ. Ку уйӑхра 20 миллион тенкӗлӗх контракт тунӑ. 8 миллионлӑх эмел ҫитнӗ те ӗнтӗ. Вӗсене Чӑваш Енри сыватмӑшсене иртнӗ эрнере ҫитернӗ. Ҫӗнӗ коронавируспа чирлекен ҫынсене эпир пандеми пуҫланнӑранпах сиплетпӗр. Иртнӗ эрнере вӗсене тӳлевсӗр эмелсемпе тивӗҫтерме пуҫларӑмӑр. Коронавируспа, пневмонипе чирлекен ҫынсене пӑхнӑ хыҫҫӑн вӗсене мӗнле эмелпе сиплемеллине палӑртатпӑр, эмелӗсене киле илсе килсе ҫитеретпӗр. Ҫакӑ чирлӗ ҫынсене тата хӑвӑртрах чӗрӗлме пулӑшасса шанатпӑр. Усал мур ҫаклатнисен эмел туянас тесе рецепт йӑтса аптекӑна утмалла мар. Вӗсене чирлекенсене ик эмелпе ҫитереҫҫӗ. Пациент поликлиникӑна пырсан ӑна участокри тухтӑр йышӑнса тӗрӗслет. Ковид-19 диагноз лартсан сывалма кирлӗ эмелсемпе вырӑнтах тивӗҫтерет. Енчен те ҫын поликлиникӑна пыраймасан, тухтӑра киле чӗнсен вӑл ӑна тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн коронавируспа чирлеме пултарнӑ тесен е чир пуррине ҫирӗплетсен пациента эмелсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Чирлекенсем тӗлӗшпе рецептсене хут ҫине ҫырмаҫҫӗ, вӑл электронли ҫеҫ. Волонтерсем е медицина сестрисем ҫак рецептпа килӗшӳллӗн пухаҫҫӗ те ӗнтӗ эмелсене. Унта ытларах вируспа кӗрешекен, бактерисене пӗтерекен препаратсем кӗреҫҫӗ. Тухтӑр панӑ эмелсене пуҫтартӑм, халь вара киле вӗсене леҫсе паратӑп. Чирлӗ ҫынсем часах сываласса шанатӑп. Чирлекенсене тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтерме Чӑваш Ене Раҫҫей хыснинчен 46 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Вӑл пурӗ 6 пине яхӑн ҫынна сиплеме ҫитӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Инесса Потапова, Николай Скворцов. Сычуань Чӑваш Ен проект икӗ ҫул каялла Пӑрачкав тӑрӑхӗнче пуҫланнӑ. Китайран килнӗ инвесторсен пушӑ выртакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле пулнӑ. Пирвай чӑнах та кал-кал пынӑ ӗҫсем. Халӗ вара Китай ҫыннисем сӗнекен проект тухӑҫлӑхӗ пирки иккӗленме те пуҫланӑ иккен Пӑрачкав тӑрӑхӗнче. Китай усламҫисем сӗнекен «Сычуань-Чӑваш Ен» проект темиҫе тапхӑртан тӑрать. Чи пысӑкки – 10 000 ӗне усрамалли ферма тӑвасси тата сӗт-ҫу тирпейлекен завод ҫӗклесси. Ку тапхӑр хӑҫан пурнӑҫа кӗресси хальлӗхе паллӑ мар-ха. Мӗншӗн тесен Китай ҫыннисем ҫаплах кирлӗ хутсем хатӗрлесе ҫитермен. Ферма еплерех пулассине те уҫӑмлатма васкамаҫҫӗ, завод проекчӗ те ҫук. «Сычуань – Чӑваш Ен» агропарк тума Пӑрачкав тӑрӑхӗнче пуҫланӑ. Малтанхи тапхӑрта кунта йывӑҫ-тӗм хунаса кайнӑ ҫӗрсене тасатнӑ, вырӑнти халӑха ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Пӗлтӗртенпе вара лару-тӑру япӑхланнӑ. Район ертӳлӗхӗ те, кунта пурӑнакансем те Китай ҫыннисем епле ӗҫленине иртнӗ икӗ ҫулта курса хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пӑрачкав районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн ял хуҫалӑхне тимлекен ҫумӗ Валентина Журина аякран килекен инвестор ҫӗрпе ӗҫлемелли йӗркене пӑхӑнманнине палӑртать. Ҫуракине те вӑхӑтра тухмаҫҫӗ, тыр-пулӗ те пиҫӗхсе ҫитмест вӗсен. Унсӑр пуҫне экологи ыйтӑвӗсене те уямаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вырӑнти халӑха шалу та вӑхӑтра тӳлемеҫҫӗ иккен. Тара тытса ӗҫлеттернӗ пӗрлешӳсене те парӑмлӑ. Ыйтусем вара татах та пур. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев «Сычуань Чӑваш Ен» проектӑн тӗп тӗллевӗ республикӑна ҫынсене усӑ кӳресси пулнине пӗрре мар палӑртрӗ. Инвестици проекчӗ туллин пурнӑҫлантӑр, тухӑҫлӑ пултӑр тесен кашни утӑма тӗплӗн саккуна пӑхӑнса тумалла. Китай усламҫисен сӗнӗвӗ пирки вара хальлӗхе апла калаймӑн. Эппин, ҫивӗч ыйтусене уҫӑмлатиччен проекта вӑхӑтлӑха чарса лартма тивет. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Раевская, Юрий Марков. Чӑваш Республикинче 700 пин ытла ҫыннӑн пухӑнса пыракан пенси тӳлевӗ йӗркеленет. Пенси илекенсем страхлав организацине хӑйсем палӑртма пултараҫҫӗ. Анчах ӑна улӑштарас тесен кун пирки пенси фондне раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пӗлтермелле. Вӑл пенси фончӗ пулма пултарать тата патшалӑхӑн мар пенси фончӗсем. Ҫак ӗҫе, ҫак ҫӗнӗ страховщика илме суйлама кашни ҫул декабрь уйӑхӗн пӗрремӗш числиччен заявлени тӑратма пулать. Енчен те малтанхи заявлени панӑ хыҫҫӑн ҫак ҫӗнӗ заявление 5 ҫултан маларах панӑ пулсан, 5 ҫул ҫитиччен парсан пухӑнса пыракан укҫапа тупӑш илнин кӑтартӑвӗсем ҫавсем ҫухалма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫакнашкал заявлени малтанхи заявлени панӑ хыҫҫӑн 5 ҫултан кӑна пани вырӑнлӑ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар маршрутпа пассажирсем турттаракана шыраҫҫӗ. Чӑваш Республикин Транспорт министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, заявкӑсене раштав уйӑхӗн 21-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн халӑха илсе ҫӳрекен транспортӑн вӑтам класлӑ пулмалла, урӑхла каласан, 60 ҫын таран вырнаҫма пултармалла унта. Паян тӗп хуларан Ҫӗнӗ Шупашкара ҫӳрекенсем ытларах 101, 220, 234 тата 270-мӗш маршрутсемпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫитес ҫул 62 ҫӗнӗ автобус ҫула тухмалла. Ҫавна май Транспорт министерстви конкурс ирттерме шутланӑ та ҫӗнтерӳҫӗн 5 ҫула яхӑн ҫак маршрутпа ҫӳреме ирӗк пулӗ. Саккуна пӗлменни яваплӑхран хӑтармасть. Анчах та чылайӑшӗ саккуна пӗлсех ҫак йӗркене пӑсать. Сӑмах ҫӑмӑл машинӑпа ҫынсене турттаракансем пирки пырать. Водительсен кирлӗ хутсем ҫук, ҫула тухиччен вӗсем медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухмаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ чухне вӗсем тимӗр утсене те дезинфекцилемеҫҫӗ. Уйӑх каялла Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерстви ҫумӗнче саккуна пӑхӑнмасӑр ҫынсене турттаракансемпе кӗрешме ятарлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Ҫав группӑна МВД сотрудникӗсем, МУГАДӑн сотрудникӗсем кӗреҫҫӗ. Вӗсем нелегальнӑй таксисемпе кӗрешеҫҫӗ. Уйӑх хушшинче кашни эрнерех ҫак рейссем пулса иртеҫҫӗ. Паянхи куна 10 машинӑна штраф ҫырса панӑ, иккӗшне вара стоянкӑна хупнӑ. Халӗ вӗсем суд пуласса кӗтеҫҫӗ. Арестленӗ машинасем Шупашкар тата Комсомольски районӗсенчен пулнӑ. Тӗрӗслев ушкӑнӗ ытларах ялсенче ӗҫлет. Унта саккунсӑр таксисем уйрӑмах йышлӑ-мӗн. Саккуна пӑсакансен 500 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗ таран штраф тӳлемелле пулать. Суд йышӑнӑвӗччен ҫӑмӑл машинине тавӑрса памӗҫ. Пурӗ республикӑра ҫынсене турттарма 1500 ҫынна ирӗк панӑ. Вӗсенчен виҫҫӗрӗшӗ документа кӑҫал илнӗ. Аса илтерер, саккунпа 3 ҫулран кая мар стаж пулсан ҫеҫ халӑха турттарма ирӗк параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Копеев. Тутарстан тата Чӑваш Ен хушшинчи чикӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫӗрсене пӗрлехи патшалӑх реестрне кӗртес тӗллевпе пурнӑҫламалла ҫак ӗҫе. Икӗ республика хушшинчи чикӗсене вун-вун ҫул каяллах палӑртнӑ. Ун чухнехи техника хатӗрӗсем ҫак ӗҫе тӗплӗн тума май паман пулсан, хальхисем чикӗсене тӗп-тӗрӗс йӗркелеме пултараҫҫӗ. Чӑваш тата Тутарстан Республикисен строительство министерствисем ҫак ӗҫе туса пӗтернӗ темелле ӗнтӗ. Ҫивӗч ыйтусене кӳршӗсем темиҫе хут та тӗл пулса сӳтсе явнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен, кирлӗ ҫул. Йӗркелӳ хучӗсене хатӗрлесе ҫитернӗ. Чикӗсем пирки калас пулсан вара вӗсем улшӑнмӗҫ, малтанхи пекех пулӗҫ. Чӑваш культурипе, апат-ҫимӗҫӗпе, йӑли-йӗркипе ытти халӑхсем те кӑсӑкланаҫҫӗ. Тӑван халӑх пуян культурипе паллашас кӑмӑллисем пирӗн тӑрӑха экскурсие ҫитсе кураҫҫӗ. Нумаях пулмасть ҫӗршыври Ял хуҫалӑх министерстви Раҫҫейри тутӑсем конкурс йӗркеленӗ. Унта Чӑваш Ен тӑватӑ ҫимӗҫ тӑратнӑ. Ҫӗрпӳ премӗкӗ, чӑваш шӑрттанӗ, чӑваш пылӗ тата Чӑваш Енри качака сӗчӗ. Сӑмах май, вӗсемшӗн интернетри ятарлӑ сайтра сасӑлама пулать. Чӑваш апат-ҫимӗҫне хатӗрлеме ятарласа пирӗн тӑрӑха килекенсем те пур. «Моя планета» телеканал юпа уйӑхӗнче Чӑваш Енре «Магия вкуса» кӑларӑм хатӗрлерӗ. Ҫав тӗллевпе вӗсем Куславкка районӗнчи Хурамалти «Эткер» фольклор ушкӑнӗпе тӗл пулнӑ. Ентешсем куракансене чӑвашсен анлӑ сарӑлнӑ йӑли-йӗркипе паллаштарнӑ. Тӗслӗхрен, хӑна кӗтнине, йӗтес уйӑрнине туса кӑтартнӑ. Йӑва пӗҫерсе тултармӑш хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех телекӑларӑм ертӳҫине Антон Зайцева Андриян Николаев космонавта тӗнче уҫлӑхӗнчен вӗҫсе килсен амӑшӗ ӑна мӗнле апатпа сӑйланине каласа панӑ. Етӗрне районӗнчи Серте ҫӑмах яшкисене пӗҫернӗ. Патша тӑвӗнче Сӗнтӗрвӑрринче иккӗмӗш Кӗтӗрне патшана мӗнпе хӑналанине уҫса парӗҫ. Чӑваш Енре ӳкернӗ кӑларӑма «Моя планета» телеканал эфирӗнче ыран 17 сехет те 10 минутра тата чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫӗрле 12 сехет те 30 минутра курма май пур. Вӑй-хала ҫирӗплетме е чирленӗ хыҫҫӑн организма йӗркене кӗртме «Сывлӑх сукмакӗ» проект пулӑшать. Унпа килӗшӳллӗн тӗп хулари виҫӗ паркра спорт занятийӗсем иртеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗрне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Малтан шӑм-шака ҫемҫетекен зарядка, унтан скандинави утти. Ҫапларах йӗркепе иртет уҫӑ сывлӑшри заняти. Унта аслӑ ӑрури ҫынсем те, ҫамрӑксем те хутшӑнаҫҫӗ. Тренерпа пӗрле алла ятарлӑ патаксем тытса хӑнӑхтару тума, вӑрман тӑрӑх уҫӑлса ҫӳреме май пурри уйрӑмах савӑнтарать вӗсене. Сывлӑх маршручӗ 3 ҫухрӑмпа танлашать. Ҫак сукмак тӑрӑшшӗпех ятарлӑ станцисем вырнаҫтарнӑ. Телефон пулӑшнипе унти кодпа усӑ курса хӑнӑхтарусен видеоурокӗпе паллашма пулать. Эп хам пӗлнисене каларӑм та, вӗсем пурте кайма тӑрӑшрӗҫ. Эп калап, тем более халь коронавирус, ҫав вӑхӑтра ну ковид пирки кайса хамӑра хамӑр уҫӑлтарса килер терӗмӗр. Урамра сывлӑшпа все равно хамӑра хамӑр лайӑх чувствовать тӑватпӑр. Спорт сывлӑха ҫирӗплетет. Даже пурнӑҫа та чысать пуль теп эпӗ. Вот ман килте ларас килмест, тухса ҫӳрес килет. «Сывлӑх сукмакӗ» проекта пурнӑҫа кӗртме Президент грантне ҫӗнсе илни пулӑшнӑ. Ӑна регионти «Симӗс хула» экологи пӗрлешӗвӗ республикӑри Сывлӑх сыхлав министерствипе пӗрле йӗркелесе пырать. Проект кӑшӑллӑ вирус чирӗнчен сывалнӑ хальхи тапхӑрта реабилитаци ирттерекен ҫынсемшӗн усӑллӑ. Раштавпа кӑрлач уйӑхӗсенче занятисем онлайн мелпе иртӗҫ. Экран урлӑ усӑллӑ хӑнӑхтарусене вӗреннӗ хыҫҫӑн кашни ҫын хӑй тӗллӗн вӑрманта Скандинави енӗпе утма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Александр Отяков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, сыхлӑх йӗрки пирки ан манӑр, хӑвӑра упрӑр.